Te balok din olode mui idu ecchong, idu ebar pore mane hono hitte barona noi, to mo bujire hongotte je ekka pode pode adi oi, plus ekka mondirot ek sokkor mari murai ebong. To mo bujje hoide thik age je, to mondirot jokkene jeye, se uju je ja hoide hotat guri monot udede je tar ekko mamu bile age, ta mamu gorot bile ekka loi berebogoi more. Aro baby oye, ta baby bore olode, mane teyo sei no pai, muiyo sei no pang. Te ta baiyare sai para gurine jelong tara gorot, te mui hongotte ekkere sonda akke jadi jadi eja poribo, ekkere hom time-or moddhe hotat guri plan oye. To senotte olode ami rona de sindi. Kaina olode ta babo horot udile puro dapot, amonore pattayo no de, bana ta babore sara hai ore no sine. Na, tutu moina, nuki guri jai, torini no sai. Bana ta babo horot olor guri thai di. Sodan milebo. Na noi dekka ma bore lorang. Na, ekkena urini no sebo gaot ami. Demand puro. Dapot thai di puro, ta babore bele. Amonore pattai no de. Mui hi tar ma na hi, sini pattai no de tar. Ei se tui mo horot. Olor thai di. Hudu jor para pai? Hudu jor mama? Hudu? Hoito obola mode. Oi, murobo happon ne? Obo na obo. He? Jade hoito obo. Hoi hoito, hoito noi do indi ai. Indi olode nuo pot happon, pottan ekke biret guri happon, ekke ei pottan olode bol peye obo. Ojomone ami sot lungine oi se hoide mamao sot aam parer, mama ar jede tara dijone aam hoja ecchon iyottun, to ei amun bile hub sotti ai senot. Lebar-o do phone gurine ho oye, mane aam hoja jebatte. To ei gajo amun olode mide, gelle barot je heyedi amun. Jai hok, hono ekkan jagat judi jei ami plan gurine thole olode jana noi. Hotat gurine plan gurile olode ja oi. Onner hobor no pem, mo khetre olode prai somoy sidokken oi. Hono icche judi mui plan guri thonge oi, mui ei jagat, umuk jagat berem mui hole, hono somoy berana noi. Hintu hotat gurine plan olode sokke mane ekke logot togot bere parongoi. Tumi sei paror ibe olode baya etare sebatte eto durot eja nai. Eto durot bolte o bej durot noi, 10 minute, 15 minute o pot ai. To jai hok, indi side-an olode ekkere bol peye puro. Se ugurettun olode podo habodon, pottano bor guri habodon, highway. Ami olode sot jene halokkon bojilong, golpo gurilong, ikkunu olode ta bere baya mane lorar. Te aam tam helong, bojilong, hijukkon golpo gurilong, pani tani helong. To baya olode tumi sei paror ekdom cute. Kainatun olode di majo sigon ai te olode. Degode je song song lagegoi kainaloi. Tata de, tata. Tata de, tata. Tata de, tata. Tata de, tata. Tata de. Tata de, tata, tata. Ui, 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 ui. Ui, de, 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 mama, tata de, de. No de, ar. Tata. Tata. Tata, baya, tata. Se agede, jelo bujo. O, sindittun pirodegoi olode podot ama indi lagot peye manuj, ama indittun bile boi ecchon, to balok jono loge dega oye. Ibe olode Bitika di, ibe olode mo bor bebor, mane somajje homme ai, tara ek song somajje. Te hub gom lagilo, bekkuno loge dega tega oye, abada guri bar olung. Mane mind-o fresh feel oide ai. Ene olode bair oyede duniye songsaro manujo loge dega gollo, hintu sedok dole dale noyo ajilo, ekkere gombhir guri thai, olor thai di, no matte thai di. Indi ama loge olode begot begot